Yeşil kozalak. Ta yukarıda ta güzelleri var da. Şuradan koparabilirsek. Başka yok mu? Bu düştü hemen ya. Yetişemeyeceğim de. Yetişilmiyor orası yüksek. Arkadaşlar yılbaşında köyde geçiriyoruz tatilimizi. Köye giderken indik, burada kozalaklara bakıyoruz. Çamlara baksana ne kadar güzel, bak bak bak. Bizim köyün çamları. Şöyle de göster. Yazın güzel oluyor da kışın soğuk. Eski kozalak bunlar da. Geçen seneden kalan. Bunlar çok güzel yanıyor şeyde, sobada. Evde çok. Önce şurayı bir çekelim. Tamam, şalterimiz kapalı. Bismillahirrahmanirrahim deyip evimize giriyoruz. Kapıyı aç bakalım. Buz gibi. Evet arkadaşlar, buz gibi evimize geldik. Kimsecik duruyor. Tertemiz duruyor. Hiçbir zarar ziyan yok. Arkadaşlar şimdi biraz sonra güzelce bir evet, güzel bir manzarayla şimdi şöyle açılışımızı yapalım. Aç. Tamam, gayet güzel. Biraz sonra sobamızı yakarız. Tamam, burası da güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ilk önce yapmamız gereken sobamızı yakmak. Öbür odaya bakalım. Önce şu burada az bir odunumuz var. Diğer şeylerimiz yok, tutuşturucumuz yok. Onları da nasip olursa şimdi alırız. Evet arkadaşlar, şu anda derecemiz sıfıra yaklaşmış. Saatimiz de çalışıyor ve 1'e çeyrek var. Ceyran kesmezler. Sorarız bakalım yukarıdakilere. Evet. Şimdi Selim Hanım sobayı yakıyor.
Bahsedin. Evet. Şimdi Selime Hanım yakmak için jel kullanıyor. Yani tutuşturucu kullanıyor. Ondan döküyor azıcık şöyle. Ben baktım. Evet arkadaşlar. Şu anda Güzel çekiyor. çekiyor. Herhangi bir bacalarda sorun yok. Şimdi 2'ye kadar kullanmadığımız için belki bir şey olabilirdi. Evet. Soba yansın, sen git arabadan eşyaları indir. Televizyonu getir. Alırız orada. Azıcık faydası Evet. olur. Arkadaşlar şu anda da dışarıda manzara. Arabamız orada. Arkadaşlar az önce girememiştik. Önce şurayı bir düzeltelim azıcık. Şöyle araba içeri girecek hale getirelim. Nasip kısmet olursa eşyalarımızı indirelim. Evet arkadaşlar, şimdi de şuradan gidelim, bir kömürümüzü poşetleyelim güzelce. Arkadaşlar bu güzel Sibirya kömürü, portakal cinsi. Şimdi bunu sobaya koyarken ellerimiz her zaman batmasın diye
böyle poşetlere koyuyoruz. Böyle poşetlere koyuyoruz. Ağzını böyle hazırlıyoruz. Buradan götür direkt sobanın üzerine atıveriyoruz. Evet arkadaşlar, kömürümüzü böyle 6-7 parça poşete koyduk. Şimdi bunları nasip kısmet olursa odunların yanına koyacağım. Böyle sapından tutup kuzineye koy vereceğiz. Şimdi ellerimizi bir kereye mahsus kirlettik. Onu da gideceğiz. Şimdi ellerimizi Evet arkadaşlar, biz şimdi köy evimize gelmiştik. Gördüğünüz gibi kuzinemizi yaktık. Attık büyük odunlardan. Bir de kömür attık içine. Şu anda içerileri hemen hemen 24 derece civarına geldi. Şimdi kuzine olur da üzerinde ekmek kızartılmaz mı? Yarın sabah inşallah ekmek de kızartacağız. Yemeğimizi de üstüne koyduk. Böyle ince ince pişiyor. Yavaş yavaş pişiyor. Bir de çayımızı demledik. Şimdi bunların hepsi güzel de patateslerimiz de vardır. Patatesleri de fırına atalım. Onları sabah kahvaltıda bir güzel yiyelim. Hazır yanıyor, sıcak. Kuvvetli de yanıyor şu anda. Evet, birazcık daha koyalım şimdi. Evet, bunları şöyle 15-20 dakika sonra bakacağız. Yakmamaya bakacağız. Çünkü kuzinemiz bayağı kuvvetli geliyor. Evet.